the door doesn't open. You just have to push the button, I guess. I like it. Hello, Al. Hey, hey. How are you? Fantastic. Kurnavad treeningud ning mitte enam esimene noorus võtavad tippsportlaselt lõivu ning eriti just olümpia-aastal vajab atleedi mootor pidevat tuunimist. Kettaheitja Aleksander Tammert on oma valutava põlve usaldanud väliseestlasest kiropraktiku Allan Oolo kätte vahele. It's actually a lot softer today. Yes. That's much better. It's moving much, much better in here. It's not as much grinding. Tema roll on päris suur, sest kogu suvi nüüd enne olümpiat arvatavasti teeme sellist iganädalast tuunimist ja kindlasti võtame ta kaasa olümpiale, et saaks ka koha peal viimast lihvi anda. Doktor Oolo ütleb, et paljud vigastused on kinni vales mõttetegevuses. Right. Näiteks Tammerti puhul ei saada aju lihastesse õigeid signaale, mis teeb sportlase vasakust põlvest töntsi ja ebastabiilse. Allan Oolo poolt välja töötatud imemeetod ehk Trigenics püüab lihastesse jõudvaid ajusignaale muuta. Dr. Austin's patients say Trigenics not only helps them with injury, but helps them run faster and jump higher. Hi, I'm Dr. Allan Oolo Austin, the founder of the Trigenics treatment and training system. Väliseestlase tervendavad käed on siin Kadrioru väikeses korter vastuvõttutoas Eesti olümpiasportlaste seas ülimalt nõutud. Järgmistena on kord susisema hakata meie rannavõrkpalli esinduspaaril. With this shoulder, when we get to a certain point, you see here his face is making a funny face, means he's in some pain. It cannot go any farther than this right now. Meie koostöö on olnud küllalt lühike tegelikult, ma tulin ta juurde alles augustis, aga tookord enne olulist EM-võistlust ja tulin haigena, läksin ära tervena, saime seal neljanda koha, mis on Eesti ajaloost parim EM-kohtpallimängudes, nii et järelikult on abi, et uskugi või mitte, aga ja kiire abi just see, mida sportlasel vaja on. Kuidas ennast tunned, Gregor? This range of motion, you feel the difference? Yeah, now it's not very painful anymore. Oolo vanemad olid eestlased, kes pärast teist maailmasõda paljude kaasmaalaste eeskujul Torontosse põgenesid. Tagasi juurde naases Kanadas kiropraktikuna nime teinud Oolo 2003. aastal, kui Eesti olümpiakomitee ta meie atleetidele abiks palkas. Ma räägin natukene eesti keeles, kui patient räägid minuga ainult eesti keeles. Ma proovin räägid eesti keeles sees. Ma ei õppin eesti keeles, kui ma olen väike laps, minu isa ja ma lahku. When I was very small, they broke up and people make fun of you when you have a funny name. Oolo, nobody can pronounce Oolu and Zulu and already you're from some other country, and so minu isa said, my father said, just speak English. Kanada väliseestlane on oma teadmisi kiropraktika vallas jaganud enam kui tuhandele arstile ja füsioterapeudile üle maailma. Tema korteri seinal rippuvad just kui jahitrofeena fotod patsientidest, kelle jäsemeid ta väidetavalt mudinud on.